Ah, tu ka ma lo kau lai tu? Dek lah tagak pulo kau. Pai den ka ladang dulu yo, karajo den banyak. Beko lamo lo den bacarito samo kau beko yo. Ah, katularan lo pulo stres kau samo den beko yo. Ah, paniang Pak Wali dek nyo, patuikkan sorang kau nan stres, lah baduo panduduak Pak Wali beko jadi stres. Den pai dulu yo. Ko pasan Inun samo kau yo. Tolong kalau sado iyo kau pai balimau bisuak samo Inun yo. Tolong kau tuka daster kau nan lah cabiak, nan lah buruak, lah samak ciek mato Inun mancaliak daster kau. Tolong kau tuka bisuak yo. Jan bakalapang model iko ajo bantuak kau bisuak yo. Tolong kau babadak saketek, ba-make up kau saketek, pai samo Inun. Jatuah martabat mesir Inun dek nyo kalau sado pai model iko ko kau bisuak yo. Ih, bantuak ka rancak bana kau mah. Kau bantuak siluman baluik mangaku rancak lo kau tu. Kalau pai samo urang cantik tu, kau harus dandan cantik pulo, biar katularan cantik model Inun pulo kau sok kan. Kuati kau.